Телефонпа шӑнкӑравласа улталакансем ҫӗнӗрен ҫӗнӗ схема шухӑшласа тупаҫҫӗ. Полици ӗҫченӗсем акӑ Чӑваш Енри пенсионерсенчен укҫа сӑптӑрнӑ преступниксене Новосибирск облаҫӗнче тытса чарнӑ. Ултавҫӑ схеми тахҫанах паллӑ пулин те ун серепине лекекенсем тупӑннӑ. Шырав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн вӑл Новосибирск облаҫӗнчи Берск хулинче пурӑнни паллӑ пулнӑ. Халӗ ӑна арестленӗ, хуралпа республикӑна ҫитереҫҫӗ. Ҫак ҫын маларах та ытти регионсенче кун йышши преступленисем туни паллӑ. Ултавҫӑсен серепине лекес мар тесен ҫакна асра тытмалла. Нумай чухне преступниксем ҫак схемӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Сирӗн пата шӑнкӑрав килет. Палламан ҫын хӑйне вӑл полици ӗҫченӗ, прокуратура ӗҫченӗ тесе палӑртма пултарать. Сирӗн ывӑлӑр е ҫывӑх ҫыннӑр инкеке лекнине пӗлтерет е преступлени тунине пӗлтерет. Ӑна инкекрен хӑтарас тесен сирӗн укҫа куҫарса памалла е тепӗр ҫынна хӑвӑр укҫӑра парса ямалла иккен. Кун пек тума кирлӗ мар, ултавҫӑсене ӗненме кирлӗ мар. Ултавҫӑсем тепӗр схемӑпа та ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Телефон ҫине банк карттине хупни пирки СМС-хыпар килет. Ҫак хыпартах тепӗр телефон номерӗ пур. Унпа ҫыхӑнса тӗплӗнрех ыйтса пӗлме пултарни пирки ҫыраҫҫӗ. Ултавҫӑ хӑй банк ӗҫченӗ пулнине пӗлтерет. Банк карттин пин-кодне ыйтать. Ҫак самантран шӑнкӑравлакан укҫасӑр тӑрса юлма пултарать. Ҫакӑн йышши хыпар илтсен тӳрех полици уйрӑмне шӑнкӑравламалла.